Tuzan lei kan thawngṭha chim dingmi kha fakpi in hong, hong ka ruahpi ve u law tiah kan sawm hna. Zeitin a si tiah cun Jubilee kan tuah dingmi he khan ai pehtlaimi a si. Zeidah kan tuah lai timi kha kan fian kha a hau. Ka hin zoh u law kan chim dingmi a biatlangpi kha Ebenezer asilole Ebenezer tiah Greek holh in an ṭial. Kha van chim ta tuah usih zaangfah tein Ebenezer ah fak deuh nan ta pa pali nga lawng nan si kan dihlak tein Ebenezer ah silole Ebenezer van ti usih. Ah kha kha zei na si tiah cun atu tiang Bawipa nih a kan umpi ko timi te dawh si cu. Kan i nih celebrate puai kan tuah dingmi hi zeitin si nangmah na ṭhawng keimah ka ṭhawng timi si lo. Atu tiang Bawipa nih a kan umpi ko. Dong loin Bawipa nih hong kan umpi ko seh thla kan cam lai timi ka puai kan tuah dingmi si. Nan fian ding kha ka duh tuk. Cucaah cun chawnghlang relnak kan ti ko le Bible thiang relnak ah khin fakpi in kan rel. Kan relmi kha zei a si ti ahcun ruat ko u law. Samuel nih lung pakhat a lak i Mizpah le Jeshanah karlak ah a phun i atu tiang Bawipa nih a kan bawmh tiin kha lung kha a min ah Ebenezer tiah a sak. CBC Khrihfabu nih hin nihin tiang atu tiang te hi Bawipa nih a kan umpi ko, a kan umpi ko timi kha zeidang uanthlarnak si loin Bawipa kan umpinak kha lawm in kan thangṭhat ding, kan cawimawi ding, kan i nuamh ding, kan lung a ṭhawn ding, thazaang kan lak ding, thla kan cam ding kha a si. Thla ka cam ta lai. A lianngan bik kan Pathian, na kan dawt tuk. Tuzan lei caan hna zongah Bawipa na thawngṭha bia ngai ṭi ding kan si. A chimtu lungthin le hmurka nangmah na Thiang Thlarau van cuang hram law a ngaimi hna nih thlarau thazaang an laknak caan ṭha chimmi relmi van siter ko tiah kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka khin kan van peh lai i zeidah si tiah cun atu nai kan rel bantuk khan Samuel kuat khatnak a ngan pasarih a me 12. Cun Samuel nih lung pakhat a lak i Mizpah le Jeshanah karlak ah a phun i atu tiang in Bawipa nih a kan bawmh tiin a min ah Ebenezer a sak. CBC Khrihfabu tuanbia ka hei zoh ve tikah kan hnulei thong kum 20 kum nga a raumi 1999 hrawng i Dallas hrawng i Laimi kan umtuning atu tiang hi ka mitthlam ah cuang. Khatlei ka ruah ahcun ka ngaih a chia tuk. Vawlei cung nunning sawhsawh, din le ei sawhsawh, Pathian biak le thlacam um loin mi sawhsawh zong, Baibal ca awngmi zong, pastor a ṭuanmi zong, cuticun kan rak um. Kan fale cheukhat hna cu an rian ngan bik khi zanlei ah dawr ah va kal i zeilo ṭukṭak va cawk i dinṭi eiṭi kha rian ngan bik pakhat a rak si. Ka ngaih a rak chia tuk. 1998 December ah Houston in na nupi le na fale he ra u law Dallas ah Christmas kan tuah ṭi lai. Dallas ah minung 30 40 deng kan um. Hmunkhat ah Christmas kan tuah hna lai tiah an kan sawm. Kan i lawm tuk kan ra i zei dah cang na thei maw? Minung 40 a tling lomi kha bu hnih in Christmas kan tuah. A hramthok te ah aw ka dang khuan kan ra zia hika ummi zia mun khat tiah Christmas tuah ne loin lai le lai cio zeitin dah kan um ne ngaih a chiat ning i ngaih a chia tuk. Ngaih a chia tuk. Minung kan sining hi a fah ning hi nihin tiang hi a tawh kha a nung peng. Cu ahcun ka duale Khrihfabu dir u si America nih Siangbawi Baptist an ra i thawngṭha bia an kan chim i kan ṭhangcho i an rampi ah kan phan i anmah an kan dirhpiakmi Baptist ti kan dir lo ahcun tu hi balo si lai. Ka hawile cheu nih an ka zulh i CBC thla kan camh i 99 ah minung 18 kan i pum a cheu cu an i pum lo. Kha mah cun tuanbia ai thokmi kan si. I thongkal zakua le sawmkua le kum kua in nihin tiang thong hnih le kum 20 le kum li tiang kum 20 le kum nga chung Bawipa nih a kan umpi ko. Atu tiang hi Bawipa nih a kan umpi ko timi te khi tuten kan Jubilee Pathian min kan thangṭhatnak a min kan sunlawihnak a tlangpi a biapi bik mah cucu si lai. I bulletin ah kan hla kai thim cang le kan hla hruaitu le kan pianist nih a dangdang kan sakpi le yak cu ka thei ve lo. Le number pariat ah khan na cerhti putter na cerhti van putter timi hla kha hla number pariat si. Mirang pa nih a phuah i nai hrawng ka TV ka zoh i kha pa nih kha hla Come thou fount maw cerhti rak luang peng ko tiah hla phuahmi te kha a sunglawi tuk i hlasa kha a phunphun an chuak i minung thongkhat hna nih come thou fount timi na cerhti putter timi hla kha an sak. An civuipi ah an sak an i nuam tuk le hmaizarh lei ah khan cun makha biatak tein kan sa hna lai. Civui Jubilee ni ah khan zapi hla kan thimmi si le tu hi pastor lei nih zapi hla kan thimmi kha nan thiam lo ahcun mi nih an kan nihsawh lai. Fak pin kan sa te hna lai. I Come thou fount nangmah cerhtiput rak luang ko timi ka phuahmi si cu. Kannih Khrihfa bu CBC nih kan herhmi cu maw Bawipa na thluachuahnak cerhti kan sinah van luanter zungzal ko timi te khi nihin tiang Bawipa nih a kan umpi ko, a kan bawmh ko timi lungput khi tang peng seh ti kha saduhthahmi a si. Mah kha kanmah pastor lei tuak ning ahcun Baibal chung i ummi biahlun te a thuk ngaimi nan caah kan chuahpi tiah kan ruah. Le cun nan kal umnak poah ah nan kut nan i tlaih ahcun Ebenezer tiah nan i ti lai. Zeicahtiah cun kan Jubilee a dih hlan tiang kha Ebenezer Bawipa nih a kan umpi ko ti te kha nan lungthin ah um peng seh tiah bia kan cah hna. I kan van peh lai i kha a si khawhnak dingah zeidah a biapi timi kha Bible caang caang hnih te ruahṭi dingah ka duh. Matu ngan panga a hme pahnih. Thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Ahodah thlarau lei ah mitling ka si? Ai ti ngam lai. Na ti ngam lo. Ka ti ngam ve lo. Mitling lo lawngte Laimi tampi nih bia kan chim lengmang mi introduce kan van i tuah i bia hram kan van chim tikah khin kei hi mitling cu ka si lo. Nain biachim nan ka fial caah kai lawm tuk. Ka palhnak um ahcun ka ngaithiam u. Nan ka thiah bantukin ka van chim ko lai ti te hi kan biatang denh si. History ah a thiam tukmi professor kum 50 a ṭuan cangmi pa kha biachim an fial. A van chim i a chim duhmi dih mah khan kha atu cu a ti. Biahal nan ka duhmi ka leh kan leh khawhmi hna a um kho lai maw? Bia van hal tuah u a ti. Biatang ai denhmi te cu nan ka halmi paoh kan leh dih hna lai a ti lo. Biahal nan duhmi um maw? Kan leh khawhmi te hna a si lai maw? Tiah biatang ai denh. An lakah a thiam bikmi, a fim bikmi, a ṭhawng bikmi, a hngal bikmi sihmanhsehlaw an sinah nan biahalmi kha a leh zong cu kan let kho hna lai lo. Sinain bia cu hung ka hal ko u tiah biatang te ai denh. Professor si deuhdeuh, fim deuhdeuh, tangdenh deuhdeuh, i niamter deuhdeuh, ah ka thei thlu ve lo fawh ei, ka thei thlu deuh lo le ka tlamtlin lomi kha kan leh khawhmi te hna kha um hnga maw ti tu khi chim le relmi a si. Mah ahcun kan Baibal thiang tlang cung cawnpiaknak Bawi Jesuh Khrih kha a van ṭhu i a van cawnpiakmi hna pakhatnak bik cu thlarau ah mi chambau kan si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan si. Thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan si. Zei ruangah vancung pennak cu nanmah ta a si. Vancung pennak pi kha nangmah chungah a um. A thuh ning i ruah lengmang tikah a thuk tuk a ruang. Ma cu cu vancung pennak cu thlarau lei ah zeihmanh ka si lo ka chambau ti ṭung i vancung pennak nangmah ta a si ti cu a kaih ai kaih lo tiah na ti ka ti khawh a rak si lo. Aw mi chambau ka si fawh hi thlarau lei ah cun mi chambau dawh ka si ko cu ti i rianṭuan peng kal um peng inn le lo te le fa khuasak tuntuk ei le din cawlcangh peng ee thlarau lei ah cun mi tlamtling lo ka si ti peng ti peng tu kha khokha vancung zei na si ka hngalh ka thiam ka theih nang cu na si lo cucu nang na si lo ti kha vancung pennak cu aw ka chambau ti ai hngalmi tu kha lunglawmmi nan si. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Kan lungthin ah ni na hin Jubilee tuah kan i tim, puarthaunak puai si lo. Minthannak puai si lo. Ei Bawipa nih dawh hiti te hin a kan umpi peng ko cu timi te khi si. Le tu hi emo tiah ramleng ramchung kan sawm hna le visa hmu dingmi kha a hmu lo tawk an um hmu tawk an hmu ve tu hi final ni a phan rih lo tu hi ticket cawk piak pah mi zong um pah cang tu hi an ra lai zeidah tuah kan fial hna lai oh Pathian nih an umpi ko hna dawh ti i thla rak campi kha kan duh bikmi si. Voikhat voi ni ahcun a pingpalo hna kan ruah men lai. Lamhlapi ah kan Khrihfabu in a u le sinah kalmi kum ruk kum sarih um cangmi pa nih kan sin um lio zongah ai pum bal lem lomi nan chung tel pei ka rak si ko kha tiin a van ka auh le ah pastor pa ka tunu te civui jubilee ah ra kho ve ding in sawm ka duh le a si kho lai maw a ti no ta ka leh a hram um lo visa luh tikah zeitin lu lai mi zeidah si le kan sawm timi kha CBC caah kung tik kha kha um hau sawhsawh i sawm kha visa petu caah cun al visa kan pek ahcun hi ai tinh mi zeidah si hnga tu hi an tuak dih cikcek kanmah nak a let zakhat in an theih deuh kha bantuk invitation letter kan tial kho lo fiang tein ka ti kha bantuk ka si le a karlak a karlak zongah khan lungawṭawm in a ummi kan pastor pa hi ai stricter tuk nan ka tinak zong um ko lai. Pathian min in zoh a dawhmi te tuah ding tuah kha a biapi tuk le Bawipa tu nih kan tuahsernak cungah amah duhnak tu tlinter ko seh ti kha dong loin thla kan cam. I Baibal caang pahnihnak van chim lo i kum khawh lomi cu Galati a ngen panga hme 22 le 23. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk hna caah cun nawlbia upadi zeihmanh a herh lo tiah a ti. Ni ni caan ah zeidang cu cahang sen te khi zumh awk tlakmi sinak timi te khi thlarau nih a chuahpimi lakah nihin ah thlir ka duhmi si. Zumh awk tlakmi Kawl holh in titsa titsa sih dawtu titsa kha aa tlaih pengmi Makha Mirang nih faith fullness an ti. Titsa aa tlaih pengmi kan si ding kha a biapi tuk. Kawl holh cun titsa ku kain sawng tu titsa te kha aa tlaih pengmi kha faithful faith cu zumhnak kan ti eh faithful ti ahcun aw zumhnak ah kan fel ṭheuh ṭheuh tein aa tlaih peng i cucu ka tuah ahcun ṭha lai lo cu ka tuah ahcun ṭha lai lo aa tlaih pengmi te kha aa tlaih zungzalmi te kha zumh awk tlak minung ah hi cu mi fel si zumh awk tlak pe rak si tak ko hi khen fel tein ai nunpi a ṭha tuk ti i kan cohlan ding kha a biapi tuk. Tuzan lei ah hin zumh awk tlak mi sinak timi le aw thlarau lei ah cun biachambau ka si timi thil pahnih te komh in zeidah kan tuah lai? Ebenezer aw kan santlaih lo bu tein Bawipa tu nih a kan umpi peng, a kan bawmh peng ti i nun khawh kha kan nung hna lai tiah kan sawmmi hna si. Zeidang si lo. Ka hmai nan ka zoh ahhin zeitin dak nan ka hmuh cu ka thei lo. Mi tampi nih keimah ka hmai hi pasal hmai ah an chia lo cu. Zei hmai dah si an ti ahcun baby face an ti cu. A pacang lo cu. A pacang lo le nehsawh awk minung deuh khi si cu. Ee, pasal si a hmai hrimhrim, a mithmai hrim, a pumrua hrim, ee, bochan awk tlak si van timi kha ai dang. Van zoh i baby face timi cu ngakchia hmai te nei le eh, ngakchia timi cu duh paoh in kan duh le an ṭawk ah kan chuih hna. An biang kan bengh hna maw, kan sik hna maw, kan dawi hna maw? Baby face. Le university ka kai i ka u le deuh paoh nih khan duhtawk i an ka zikmi ka si ai. Kaa ngaih, kaa ngaih ko. Kaa ngaih zero. An theih lomi ka tuahmi zei sin thei ma nan sin dah tehte khan ka duh. Laitlang in university ka kai Rengkun ah university ka kai lai. Tawta kan vang kal cang ahcun Rengkun khua cu kan lungmit aw kan thei kho lo. Ai za cui zal i senhmi phaisa kuang i chiahmi phaisa um ṭung lo ah khan cun a har ning i kan hawile pawl cu chun ah coffee an ding, zanlei ah lakphak an ding, an i nuam. University life timi cu a nuamh khawh chung an i nuam. Ka hei zoh ko hna i a kal i kal ngam ding kan si lo cu. Cu lio ah cun lakphak khuat khat khi tamat si cu. Tamat men lakphak khi a ding khomi ka si lo. Zeitin ka si ne lai? A ka u Than Cung le PAT a ṭuan ka si le phaisa ka nei lo. Laimi kan thiam bikmi bia cu phaisa kan nei lo. Ah, phaisa ka nei lo mi cu ti chim peng cu. Lili kha ka van chawnh le ka pu ka bengh na thei lo lo sio zeihmanh um lo dah ah cu bantuk minung zeitin na si ne cu cen le cu zat su si tuan i phaisa ka nei ko ti chim lo i a zeihmanh um lo ti ca kan ning a zah ning i kan um tu ning zo si cu Laimi bia kan chim mi khi ka unu man cuai ni le thil thi ko Thantlang khua i thil thi mi hna cu hei ruak u law aho nih tinṭan a kaimi si lo, aho theihmi si lo, zei phaisa dah neih lai? Ka pu hei vung palik kan u a kan cawmmi he tam ning he mana sin i university kainak phaisa scholarship ka sok lai le ka hmuh lai le ka kai ko lai ti tabaw in kan kal kan sok le ka sung. Maw khuazing aw, scholarship a sawng um man pocket money fang 15 a hlei lai. Scholarship cucun school fee kan in olh lai. Scholarship hmuh lo cang cu tlung cang ding ka si. Pu Lian Uk pa mo kha cho mong mong kha hung ka lenpi ka ti. A a khuaruahhar tuk. Mong mong kha lenpi cu ka duh. A ralṭha ve si. A kan lenpi lai kal usih. Kan van chim le professor pathum pali an ṭhu. Pa mo kha cho cu ṭhu. A ka cu Laitlang ka ra, ka pu cu palik si. Ka u le ṭha te rian a ṭuan min si rih lo. Zeihmanh nei loin scholarship bochan ka ra, nan ka pek lo cu ka tlung ko lai ti kha kai chim ve ko cu. Kan lawi le scholarship na hmuh ti si le ka u le pawl nih khan cu khoih virh thiam cu an ka ti le Na thiam tuk ti lei ka ṭha te chim lo khoih vir na thiam tuk ah zei na si kan i theih lo kan i theih hngalh lo kar te ah khan Pathian nih khan a rak kan umpi mi tu a kan bawmh peng cu. Ti caram cu ngakchia te nih pamuk kha chuh kan leng lai ti cu a sullam lomi kan len ne lo ah kan herh cu teh kan chim lai ta kha kha biapi tuk le kha bantuk kan babu ah hin chim ding Pathian nih zeitluk dah a ka bawmh peng timi kha chim ding kha tuten ah hin silver jubilee le golden jubilee le kum 80 ka tlinnak birthday ni ah hin chim kai tim. Ka lung ai lawm tuk. Zeicah? Ngakchia mithmai a kengmi zong kha upa mithmai a keng lomi kan si kan i hngalh bu ah kan lungthli tein thla kan cammi Bawipa nih kan umpi ko seh kan timi a rak kan bawmhmi te kong kha chim ding sile kan sawmmi hna mizei Rangoon University ah Judson Church ah Pathian a rak bia ṭimi khuai ah sa ṭimi ka hawi ngun miphun a nupi man ah Judah miphun rau bia nan chim lai hla na sa lai ka ti kan ra bak lai anmah ten ticket an cawk anmah ten hotel an hlan an ready tuk cu a nupi Judah miphun hei ti cu eh, ka uar tuk cu kha sile kha bantuk khan a Hakha ka phan U Robert le a nupi Rau Chanmawng le Chanmawng nu le pa Pi Sui Din ra bak Hakha cha cu khuai ah kan rak cawnmi mino kan i hruai ning nan chim lai ka ti hna zei si porhlawt si lo tuanbia khan kan ti khawh tawk te kan van i tenhmi te kha Bawipa nih thluachuah hei pek ning le ZTC ah santlai lo mun principal kan van tuah i diploma in BTH BTH in Southeast Asia Theological Association ah member kan van lak i Kawlram ah hmasa bik Falam Bible School kha number one an kan cohlan le he te an kan pehtlaih bawmhnak an kan pek kai nuamh ning hi BTH kan van ti siangngakchia ra ṭhancho ning atu cu ramdang kal ka kal ve ka cawng ve MDiv ka dih Doctor of Sacred Theology ka van lim bak German ka professor pa nih a ka uar tuk le a hawipa a hong tlawng le a hawipa chimh le hi pa hi na siang ah kalpi a ti le a ka kalpi ko cu ka sok mi si lo Germany ah maw khuazing ka tlung i ZBC tuaizi kuaizi tuaizi kuaizi ah nangmah cu GS a tuan ding ah kan in thim lai i conference na auh lai i kan i ceih lai tuaizi le kuaizi vote kan thlak lai i aa teimi tei siseh ai ze cati si le GS nih ka thimmi cu hlonh thlorh hlonh ding bak si ne lai ka ti thla kan cam maw kan aw minung 90 nih vote kan van thlak mi ah vote pakhat te nih tuaizi nih tei ah Thiang Thlarau vote kan ti. Nihin tiangah ZBC cu CBC ti ai thleng le tu hi Falam ah a ṭhangcho ciammam le miphun kip an tlinnak maw khuazing zeite hme kha rak si. Baby face a neimi te kha zeitin men na hei ka thawmh le zeiti tein dah na ram na rianṭuannak a karh khawh. Kai lawm tuk. Mah cucu GS hlun, principal hlun pahnih nan ra lai ka ti hna le visa an sok le zei an lawh lai ka thei lo. Hika i ummi GS ka sawm. Rat khawh kai zuam lai ti. Fanau hna kan chim duhmi hna cu tuanbia hi zei a si? Zeitluk in dah kan rak tuar? Kha kan rak tuarmi kha mi nehsawhmi Kan chimh hna cu nihin cu voi li ka au cu zei si baby face. A hmai zoh ahcun chimtlak cu a si lo nain Pathian nih pe rak umpi ko hi ti ding kha ka nun chungah ka duh bikmi si. Bawipa nih nangmah zong keimah zong hong kan thuam hram seh. Kan nun chungah hin Mathai ngan panga me pahnih thlarau lei ah michambau dawk ka si ko aw. Ka chambaunak Bawipa nih ka umpi ko seh ti thla cammi. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hika hin zei ti zumh awk tlak mi sinak titsa ku song siauh do titsa aa tlaih pengmi fel tein titsa a phoh lomi titsa a dir pengmi zumhnak ah a dir pengmi makha minung kan si ding kha a biapi tuk i zumhtlak minung vawlei cungah kha bantuk minung kha an tam tuk. An kong hi chim ahhin cawn awk a tlak tuk. Vawlei cung motor company ngan bik pakhat Ford company a tuahtu pa cu mazei si. Ford cu body shop ah he maw tiah motor khi a remh peng. Ford timi pa he tiah motor te cu a remh le motor remhnak body shop i rian a ṭuanmi cu hei ruat ko. A lahkhah zong cu zarhpini chuak i ai pum thawhlawm tikah cheuhra cheukhat kha a hmuh zat chung kha thlak a zarh nawl a thlak a thlak a thlak peng. A rianṭuanmi ṭha deuhdeuh, aya ṭhu sang deuhdeuh, phaisa ngei deuhdeuh. Atu cu Ford company ka tuah cang lai a ti. Ford company nih motor a van tuah i a thawhlawm thlak dingmi hi thlakhat ah million pakhat dollar. Aia cu hlan ah cun pei ka lahkhah tlawm lio te ah ka rak thlak peng le tu tiang ka ṭhang uahmah ko hi teh, a ka cawisan ko hi teh, ka thlak ko lai. A donghnak bik i Ford nih thlakhat ah voikhat cheuhra cheukhat a pekmi hi dollar million pakhat a tling ti. Bak a si tissa te kha a nei i a tissa te kha ai nunpi peng i Ford company kan Khrihfabu ven a ṭha lo. Pahnih a um le pakhat lebang cu chim awk tlak lo. Pakhat te kha a pungsan a hlun tuk cang lo tiah kan fale nih an duh lo le a thar deuh kan cawk piak u ti. Zeiti kan tuah ne lai? Kan chairman pa cu a vak ciammam i amah nih cun a chim duh lo nain ni hnih thum a vak motor hawl. Kan duhmi kha hmu kho lo. E zeipak sia ka te khin Ford a um le makhate kha cu cawne ko si ti an ti le cheu tawng ta ṭhawng thong sawm ruk le thong khat in Ford motor motor pakhat thong sawm ruk le thong khat van pek thei ruat ko. Kan re kum thum lio rak caw su cu man cu tum ngai tu cu kai rumro kai le a ti ti awk kan ṭha ti lo. Mah dirhmun ah kan phan i zeidah ka chim duh? Ford timi motor ka kha hopo nih ven a tuahmi lebang cu a saṭal tuk le an cawk thluahmah le Tennessee Ford to ka chim duhmi cu Ford timi pa hi body shop ah kuli a ṭuanmi pa kha million in billion in trillion in a rummi pa minthang pa Ford company a si. Ni hna nan sinah chim ka duhmi cu zumh awk tlak mi sinak kha i tlaih in thlarau ah mi chambau ka si ko timi lungthin in kan Jubilee le kan puai hi tuah hna usih. Na lungthin kha Bawipa nih in remh hram seh, thluachuah hong kan pe hram seh, dong lo in thla cam ṭi usih tiah nihin ah kan sawm duhmi hna si. Bawipa nih a ṭhami thluachuah pe hram ko seh.